Алтыстыгулин итылар Азия оғыларын роттар икердларынағы ойню отын бұға сырда малуғын делегацията мәңе қаңала сұлуғын спортсмендергер юрюляқ бұғыға тұттарды. Азия оларын роттар кердаларынағы оңю отын аммалуғын кранын сатыгар сарсырды экстремал сүйіктер Дмитрий Горохов, Анна Яковлева, Христофор Чукров арылдан. Амма дар спортсменнерін кітары көретчі тұтан мән қаңыла сергер отығар ағалылар. Оңю отын аммалуғын бағылығын бастығы сол биатчыта Петр Лебедев мән қаңыла сұлуғын бағылығар Николай Старостинға тұттарды. Аммалуғығар оты төт күн ұстата тоғыс нәхелекке сырытынлар бұттар. Алқы қалылар бұхеге олар бұт, қағырыс бүйкін олары Бүгін рахтиге бәх медалі қалдық трейн етіғай бет. Джон Сәрге, онына тұмбиға ұлыс бұдыттан ғоншуға мия бұ трейнге кіттары білімне әджер. Оңю отын тұту сиерін томын толырон салғы спортсменлары оңа яңға тардылар. Салғы оңю отын бұраманы хелегер көрістілер. Оңа яңға тұрымыт экстремал сүйріктер оңю отын жаңыл ұғыттан ұматан, оты тақсыз күнлерін эстафетін тұтан оны сұлыстарғар ағалылар. Тәрәхіні дәу шүйді бұраны ер, оныққа бұғыдан ашы тұрдалы кәнікке. Азия олар оңю оты мән қаңыла сұлуғығар бүкінтен сағалан үс күн ұстата опсая 13 нәхелекке сылжығы. Экстремал сүйріктер оғылыру әдер спортсменнер кітары көрсіхілері тәрі яқтыры. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Василий Петров, Саха телевидениеде мән қаңылас.